Stigla nam je i zima. Počeo je zimski solsticij. To znači da je startovao period godine u kome vlada tiha i spora energija. Ovakav tip energije donosi priliku za duboki ulazak u sebe i za duboku introspekciju. Simbolički vladaju tama, led i hladnoća koje ukazuju na potrebu za otkrivanje najdubokih, najpotisnutijih i najskrivenijih delova sebe. Zato se ovaj period smatra za pozivnicu potpune integracije sebe, jer ona se doživljava samo kroz prihvatanje svih delova sebe. Zima i zimski solsticij nose najveći dar osvetliti najtamnije delove sebe, kroz tamu otkriti najsjajnije svetlo u sebi, pobediti najveći strah, videti i prihvatiti i manje dobre delove sebe. Rast i promjena se odvija kroz prihvatanje i otpuštanje. Otkri šta u tvojoj najtamnijoj dubini čeka da vidi svetlost. Prihvati svaki deo sebe od kojeg najviše kriješ pogled. Otpusti sram i krivicu što si negirala delove sebe jer nisu bili prepoznati i potvrđeni. Iskoristi ovaj period godine i oslobodi se od svih težina koji nosiš zbog odbacivanja manje, uslovno rečeno, vrednog i uslovno rečeno dobrog u sebi. Svi delovi tebe su potpuni i beskrajno vredni. U duboku introspekciju, uz tihu i sporu energiju, osvetli sebe i ne čekaj prepoznavanje od nekog koji nikad ne zna da je dovoljan upravo takav kakav je. U dobi tame, leda i hladnoće budi svetlo. U opisu ovog videa ostavljam ti link za meditaciju na zimski solsticij. Ova meditacija ti nudi otkrivanje šta u tvojoj najtamnijoj dubini čeka da vidi svetlost. Osvetljuje najtamnije delove sebe i njihovo prihvatanje kao polje za veliki rast i razvoj. Nudi ti da pobediš najveći strah, da vidiš i da prihvatiš i manje, uslovno rečeno, dobre delove sebe. Nudi ti da prihvatiš delove sebe od koje najviše kriješ pogled. Pomaže ti da otpustiš sram i krivicu što si negirala delove sebe koje nisu bili prepoznati i potvrđeni od strane drugih. Pomaže ti da se oslobodiš od težine koje nosiš zbog odbacivanja manje, uslovno rečeno, vrednog i dobrog u sebi. I pomaže ti da spoznaješ da su svi delovi tebe potpuni i beskrajno vredni, upravo takvi kakve jesu.